Atqheu lo shikimthe ani. Pavilo, ni küpüghü, ni kimiji, hipau ghengulono tamono küpülümqo. Kükha kütübono, mchomnu aketoi, Alhou no, atsala kivi, asedo kivi, atkhudo kivi, aikedo kivi küma pesü nitsükewolono, atqheu lo shikimthe ani. Shikimthe keu pesü, New Reverend Doctor Kivito Achumi. Vecheo no ilehi New Planning Board Chairman, ena achinimqo, amalimi amulimi, aghamu taghala no ighi akemi, Alhou küpülümi khije eno. Hilehi, ghutoke toi alo kümsü shi ighive tsa yeno aghiu, kulo pesü tsülani, atqheu lono, New Sakpeu Aaron, ena Paul ighi akemi, aghiu pesü tsülani. Ningu, aküpüghü pa kiqi ye ado ye tomo phikemu, alana to shoshu süne ye pulani aghuno timi hektsülua ye ningu ye aküpüghü lo ilo ye pishini, aküpüghü pa hi toi mla pe pani. Atsala 12 akhi 4, 2024, ado aitoku inakhe, Pethaktsü Ino Khedokiho, Youth Pastor KBC, avehepu do, alekphe do, akighini, Reverend Doctor Kivito Achumi, Drug Addict Healing Center. Atu sünen keu do, ipe, atu saibe akwa kitove kelo shikimthi kighini, Ino Shikashe LGC Pastor KBC. Atu pe khayopu kije aghulu do ani. Akpoghe do ani, ningu. Atu shi, shikimthi keu kulaghi Alhou tsüni. Eno pa nguagha, pau kikimiye qemo keu no, shi ningu keu küpüghü akeno, tokulu ningu tsüpeni ningu aqo shi, Alhou she no akighi shilupani. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ni kimiye chekeu, ni küpü chekeu, ni kümgha chekeu Alhou, oje she oshikimi thani. Alhou kikimiye akchikhibo akümzapke. Ningu no ozülo keu ala tomo chimo keu kupumla no aghep namu. Ne tikümtsü ni kipimi ni khine khivetsü no. Ovile kho aketoi. Atsala atkhudo asedo hipau. Akiviu küma pesü nitsükeu lo je shoshikimi thani. Walho! Osümo kele ningu ye. Ningu ka nimi he kiu mtomla ke. Ni kighitini loktsü. Eno ni küpülü ni mcho kimu ka ke lo je shoshikimi thani. Alhou kikimiye, akchikhibo akümzapü ningu lo tsücheketoi. Ishi atsala atkhudo asedo hipau loghi. O timi, o küpülü khije hi. Akhila hipau lo kükha kutumo püzü katimpiu ningu no. O Alhou ovile kho aketoi. Alhou no atsala kivi, atkhudo kivi, asedo kivi küma pesü nitsüpüzü itehi. O ningu ye katimpiu ningu küpü huthune kutolvai. O nguagha, o kikimiye gheno. Nipelo kile ino mo kujo kijive mo pu. Ni küpüghü kümtsü ashe holpu oshikimi thilke pu shi. Alhou kikimiye ningu lo ngo tsüpeni ke apa Alhou vile khuani. Amen. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Akighi shilve kilo, kümgha keu shilveni. Tehi, ado pesü New Planning Board Chairman tsani. Atau shi, alakha Ampeu, shikimthi ani. Kümtsü, alo kivishi, kughokulu kükha kulakhi lono, atu hipau süneni shiakeu, hipau lo, asa lakhi, phima sa putsa keu shiva ke tono, hilehi totimi ighi akeqo, khilemu akighi hipau pükachetsü keu lo, ipüzü sütsa sili shipüzü, kiptimi kunoqo no aphevilo ngo ingina tipaqo no pipüzü no, akighi pe khevetsü puno tipau lono ulupe keu shipeni ke nunguqo lo pithitsü ani. Ipüzü ishili piveke toi ite nunguqo no akighi hipau, sini shiakeu hipau lo kümtsü amla qo no akhu akighi ni shipüzü. Ghüzagha shina sake. Nono opukhu, o itha kelo no, mopinamu nono atsa pipini vekelo no, mopinamu nono kukela shipini vekelo no, ophevilo othiu chekeu, ozu chekeu, mlo shipüsave no sake, kutokughou shipüzü, akhu kitomu kekutolo, hipau pekhe keu, süveni shiakeu tipau tomu kekutolo, akhu akighi ni shighi süne paye, kuku ghola lana mo akivi shi, sünelo nipüzü azümlü kivi, tsütsüghu tsütsüni thokha jeli kümtsü, pekithe shitsüpeni ke, nongu kümtsü chi amla qono akwa kighini shena hipau sünelo ipi asa hipau pesü nongu lapti zai nongu kümtsü shikimthi. Shikimthi. New chairman na cube thiva yena new kümtsü akighi tishiveni. Te ado akiu pesü ni Kikau Victor Wakham lo tsülani. Ala khuphe tha tsa keu. Tipau vecheo no. Aghami. Khije hina. Hili aghilva kela kümtsü lo shikimthi ki pesü lvani. Ishi. Ni akukuhou no. Ampe akheto lo keu hipau lo atusü nhenke aküpüghü shikeu lo kilo. Amalim kije kutsü kelo. Kümtsü amla kikhi shi. Hile ighena ningu lo kutubo tsüke. Nongu pula mgha keu shibeni. Tipau vecheo no. Tüghati shela. Aghami kije hino. Aphang na hipau lo. Kutubo kha tsüghi ighena ishi lo kelo. Nongu pula lo Jubilee kükümgha tipau. Kümtsü mgha pesü na aphang akibo lo wulpenge. Asta hipau pesü nongu lo bilani. Akiniu no, ningu akighi süneke ghulo kila, alaghi lo iwaghi kighi anke, tighenguno no, süneke qo kümtsü kutha kugho shena, asta inju kile ghi shima sake tighenguno no, amloghi ke asta chilmo anke ikemu, asta tipau ithi kile shena, sünaba ye kütsü ma anke tighenguno no, kitila lono kütsü va kela aja jak sake lvana sake ghulo no, kümtsü pula no kutha kugho shena, akighi bo sünetsü penge nongu lo pito nongu kümtsü shikimthi. Akheu lono, nikau shikimthi. Ite ningu, ale phelven ke, ale sapesven ke mizi kumti ko, khenjuani. Afuko ighalo, lo kivi pusütsa, shiye kümtsü pelo, sütsa ithi pelo. Jubilee mpe ighiva, khuchile luve kemiqo, akilo ide ighilo. Jisü chine tou, pano gha shivetsü, mulo qachekemi, ghungu lo vilulo. Jubilee mpe ighiva, khuchile luve kemiqo, akilo ide ighilo. Abdiu, tsa kiviu inilo, küpükini sütsa, oxaluve peno, pazülo ighilo. Jubilee mpe ighiva, khuchile luve kemiqo, akilo ide ighilo. Ale phelve kilo, Alhou no küma keu shesüpeni, ale sa pheves gemlo, Alhou no küma tsüpeni. Tehi, aki kihi küthü lo, akighini Reverend Doctor Kivito Achumi, ado akiviu pesü new doctor lo tsülani. Akiqheu, Ampeu Alhou shikimthi ani. Atsala hipau niu shitsüke. Mathi 13 lo nipi. Khaghi wovekeu lo tungkupumi kichimiqo ye atsala hi toikeu lo ajo ake. Kemu panongu ye atsala hi to thumla vai. Eno ishi ningu tiqheli pelo panongu mla tsa chekeu lo nina ghili hu lo atiqholu kepu shi atsala hipau pesü ningu kümgha tsükeghono Ampeu Alhou shikimthi ani. Shi lehe kipelo kulalo ahu Ampeu no timi jeli kümtsü ighino. Hili sülo akemu kümtsü pelo mgha keu shilpeni ke ikighini nongu shou betsani. Ite ino, hipaqo petha wo venge, momu akinido petha nge ghenguno no, ino Alhou tsa lakhi pisini kutuani. Nongu khami ye, tipaqo shichekemi ke, ikemu Ampeu Jisü Khristo jelo no, ningu lhou ghungu no, nongu khokimthe vai. Nongu ye Alhou lau akimthe shi penikeu shivai. Nongu ye Alhou lau achipi kaluvai, Alhou she. Ishi hilehi, ninguno atu hipau. Kipelo kulalo ahu apiu khile akinamtha. Kemo Alhou kümla kilo tusho khinike ghenguno. Kunono aghi shaghi shipüzü putha tsala, putha tsala, akuno, akuahuno, aghini upulo kelo, amlo kütsü shipüzü hipaqo pekthi sala sakeno nu kümtsü shikimthi. No timi ghini shike kumo kemo Alhou ghini shiluva kepi, ampe Alhou pulo no kümgha tsüpeni. Tipau vecheono, atsala hipau ye, atu hipau ye, nungu kümtsü ghenguno, ala ye shive keu tu, shosüne kuta keu ke. Asa theve keu tu, shosüne kuta keu ke. Taghunono, hile sülve kemqo, penono ghe. Hiye akimthe shokhi tu, apüküla sipeni kuta nke ghengunono. Hipau pesü ithakelo, kitiqimoni, shipiqimoni, hiye akimthe tu, hiye Alhou kizülo, ashokhi tu lakhi shini kuta nke ghenguno, nongu qo pulo tipau akivishi, vethalu penike, nongu qo lo pithive tsani. Ishi, 12/2024, ampe akha Jubilee tusüne keu tsala. Apu Alhou shikimthe ani. Niye kichilimi, asho apüza, noqono Alhou tsa chilono. Pulolu keu mpe akha Jubilee, pine kuhani kuto akeu. Lo atu hipau pe wo, shope khinike ghengunono. Ataghishi shikimthe ve ani. Atu hipau sünepe aphukilo. Wonike Alhou no aküka, akumto, angu agha pe timiqo shou tsüpeni. Alhou no asü atu kümtsü kümghatsü no timiqo pelo pe ithalu penike lhotsütse ke. Ishi atsala 12/2024 tsala lono ahile no atu hipau pe aphukilo sünepe wonike, apujeku, anujeku, eno aghungu kimtheu jelono shikimthe ve ani, ningu aqono Alhou shikimthe tsüghi. Ningu kümla hu thunike, momu akipo pe thanike, Alhou no aküka tsükithe, akumto tsükithe, angu agha tsükithe no ningu kümtsü pelo, angu agha sheno, atu hipau pe thalu kelo, mgha keu shipeni. Khaghi ovi keu gholo kelo, apo shoghi kelo, apungu, philo pa keu gholo kelo. Asü, hipaqo pesü cheke gholo kelo, ithamo vena paya. Azak shiuno aji khupe hupu. He, nono. Aghi ke uno na ve hupu shine ope cheuva ke osalva ke to nono. Amlu shimo kevi, amlu ive kevi. Ishene inpa pelo, timighime tsükevilo, ene inpa pelo ipi. Tishi püzü azak shiuno apo shighi pu sünepe mla vena paya, azak shino azi sühu tipau lo shele puku vena paya, kucho kucho shighi atu tipau, momu asü tipau ye, apo shi tipau ye, aghukulu shiu akitove cheke. Nye ikhole puku kutomo shole ghi pepani. Taghunono ishi, atu ipa pesü wo nye kuta inke ghengunono Alhou küka, Alhou kumto tsüpüzü, hipau pesü cheke ukilo, kilemo ningu ghime ke shimoni kemo, Alhou küka vecho ningu kumtsü pelo, hipau so aphukutolu penike, ningu aqo shi, Alhou akisha tsüna akin shine. Alhou she, Alhou she, Alhou she. O atsütsü, eno ayeghi lhokeu, Jehova Alhou. Shekhe keu, shikimthe kümtsü otsani. Atsala hiye, nono kümgha tsüke, o shikimthe ani. Akiqheu Alhou, shikimthe oje shekhe ani. Ampeu o shikimthe. Oi po. Khaghi, ovekeu kulo kilo, no ishi kutolo, nono atsütsü kulho, eno nono ayeghi kulho püzü, atsütsü kulo ayeghi shou, thoka jeli kümtsü lho ikei, asülo sü, atulo sü, taghunono, poko pesü timiqo pelo, pe thalu penike, kümgha tsüni pe tha chike, iwu te ishi. Ni kichilimi. Apu aghinala, kichimiqo no, asümiqo no, aputaniqo no. Otsa chirikela, amle kekeshibo, otsa ikhi lue, otsa pulu lue. Eno panongu no, otsa pulu lukeu, ticket ni jeli, pekshasi ghivekeu ishi ampe, akhetolo akeu lo, ningu ticket ni mqo pulo atsale polo, alo kivishi hipau tsala pin luni kuto akeu lo, atu hipau pesü aphukelo süuni kuto anike ampeu, akükatsü, akumto tsüno. Khilemu timiqo pulo, iza vekeu kütsü vekeu shimoni ikemu, oküka okumto pesü pu, Asüghü no lhoke, atughu no lhoke, nono akatimi tsüpe panike, petha kepu ka pesü pe panike tighenguno, hepa pesü ithache ke okilo, pe oke okilo, khilemu timi qo no kishi pe moni kemu, nono aka kümtsü tsüno, hepa kümtsü aghukushi, tsütsümza sono, aphu kutolo kepu shilpenike, nono kümgha tsülo, ipi okhunjani. Teni qo kümtsü küpülü khana, atsa kije pesü ovülo, inkhulu vakeno, akini pa vechono tokulu kümgha tsü penike, Jisü jeno, apa rovüle inkhuani. Amen. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Maka kesh peni. Akikhe lono New Reverend Doctor Shikimthi angwa ghashi akighini pe tharetsükilo Alhou no alo shipa kümgha tsü peni. Part ba keko loghi. Ithe ye sükharlani ne. Oh, koi ko sükharlani. Wowikilo ni nisükono, awi boko sheno, achine kümlai boko shichaghi, ishi tikheli mghi boko pe, pimeno, achine kala, tikhe tin kala boko shilo achine, kaini ngu. Captain Thakhu, ningu akighi lo lveni. Ningu atu ipu sünol vepeni ke, apu jeku, anu jeku eno aghungu kimthe jolono. Senior vepen ke khakhle tsane. One, two, three. keu timiqo no, akighi hipau lo süne pu kelo, Ampeu ghukughumu no, niu gholo sü kapu süne kakhatsü, ishena, mgha keu shipeniu, o kikimiye pesü, niu sasü ighive keu ghono shikimthi keu tsüghitaghi, chushone kutoa keu ghoshine shikimthi vetsü, sasü one kutoa keu laghi la kümtsü shikimthi vetsü shipene, eno süne kha kemi kümtsü shongu pe ulo süvetsü ishi, Jisü no, opulo kiqino, kukuho kiqino thoka kümtsü, jukutol vetsü, pektil vetsü, pengi akükümsü pe khapu Jisü jala na puvlin kuani. Amen. Amen. Alhou she. Alhou she. Alhou she. Atkhan lono pastor washim ta ngwa shin kwe tsula lono kuma tsibeni. Tefe yete. Kim kümtsü ningu. Azena shokijo chimne. Oi. Hey! Hey! Atughushi Ampeu Alhou she shikimthi ani. Ni kichili phu hipau migration phuthekuo. Khetoni lakhi akhekutha no lhopung tokulo no aphu aghüna hipau lo ighilu. Tinguna alau khetoni lakhi akhetokuo no mkupdi lono nipu nisünoqo no ayekulu shitüghü shipüzü ayekulu shilukeu ishi ningu atu hipau xapusü ighi akeu hipau ye December 20, tache 29 lono khakikhe shini shiani. Ipüzü niphuni ghüna hipau lo alibo chighi ani. Tipau vecheo no aphu aghüna hipau ye area eno azüshe kümsü jukela ighono amlo küsapu ghicheghime aghoki pungu no ini botha pesü ngoani, aghoki kijeje pungu no botha pesü ngoani. Nasam küdau likhi no apkhunu no ulu nani, iketuno tino küdau ye akutropu azüla ipüzü mütsü tuqu ighono ime keu phu aghüna lakhi. Ipüzü constituency niye Satakham eno atoizü Sasü constituency ningu dolo ngoani püzü hulau nomu ini khamla, hila nomu ini khamla, Poboto nomu ini khalu kucho shimla, Satakha nomu ini khalu kucho shimla, atoizü nomu ini khalu kucho shimla, ishi püzü thokha jeli la development laghi thokha jeli ighono ime keu shi acheni, ikemu ningu pelo noghi Ampeu Alhou jelo no ampe akhe Christian mqo no ikhilu chekeu, Christian mqo no jihu chekeu mpe akhe ikhilu ne shakeu ghenguno shisha no shikimthi keu pesü Ampeu Alhou she shikimthi ani, niphuni ghüna la kije mikushumi eno amalimi, amulimi, kichimi, itimi, apunoqo, azanoqo, akhu kighi nani ighono mtoto shipüzü akhu hipau sasülu akeu ghenguno shisha no shikimthi keu pesü nighami eno itaghi achinemi eno itaghi achakhami kije mikushumi, kichimi, itimi kümtsü la tsülu ani kepi isa hipau pesü kümtsü la pithitsani, kümtsü shikimthi. Aji kheu lono, no qo shikimthi lo ani. Timi kutomo no Jubilee tu süni aje, nkemu kiti la süni kekli shive na aküpüqo ipuqo aje kupuve keu tipau shicheni, nkemu atu süni ke shina kuchou tu süni ku shiva ke ningu no. Ye ighono amlo kikhi Alhou pelo, no no kutupo kakha na akümla kivi pu shive kilo, apalo pelo no lutla kiki shokum katsüpene. Ningu aqo shighi Alhou shikimthi tsüluni shiani, Alhou no ni tucho sasü ighena afaghna tolbeke ena. Ningu Kristo chine lulukeu tusho ipo pe khanke toghuno Alhou lo pipta akeu tu atu ipo pesü ighena afaghna akukuho chikhala ipo tolbeke ghuno Alhou shikimthi tsüluni shiani. Eno tipau gholono ningu chokokusho ipuqo pethani shiani keu Ampeu Alhou pelo ipuqo chopu shikimthi tsülono ipu chusholu kilo ni sheri kitu shilona kümgha keu shilupenge toghuno aqo shighi sa jeli ipuqo pesü akighi shiluvena sa lakhi kini igholono inkiti khalu keu shine ningu Alhou shena akighi shilune. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Aje kipi Alhou, akughushu Alhou shikimthi ani. O kikimiye, o kukini pesü no, nani shongu kutsu atsana. Olo pito, eno olo la ra keu to thaka jeli kümtsü lono. Ni tücho, ni tücho sasü igheno. Atkhuta asü de bolo. Biolo ni no olo khuini. Eno olo pito akeu to thaka jeli kümtsü. Togulu shiwagena. Alo shikimthi. Ningu no, ningu la tasha wi zare o ma. Otana to shikimthi wi ashajilom kamle shikimthi zeni, tipuno kono. Chame shi chimi ma ta zabam khik bola lo shikimthi. Apa lo khani. Mchi shighi Ampeu Alhou ampe akhe kupulu akeu tusho ipo. Ningu no pughu mija akeu toi. Ampeu Alhou pe o. Ni pu ni ghina ena, ni kukuhou kikhala ipo tolpeke, aki kheu lono shikimthi. Olo khuini akeu toi kemu kütsüve pemoi, küpünave pemoi. Olo khuini akeu toi Ampeu Alhou ni pelo kemu shilküsa. Moba azamlu loksa vechono, ni ve khave keu tipau shive moi kemu nona. Azamlu ke nona aki vio ni kümgha tsana. Ampeu lo ni pelo kütsü küpüna mono, amlo kekheshi ghi, Ampeu lo atushu, ipo pesü, Ampeu lo aphaghi no tolpe kekuno, aki kheulo no shikimthi ani. O kikimi ye, o kipukini vecheo no Ampeu lo. Ite, o je vecheo no, Ampeu lo ni küpüghü ipqo, chupu taghi, khipa ghi no taghi, chuku kusho ipqo, chusholo no, Ampeu lo ni shejik shikumtol ni shangihu. O tsa kimithe pesü, kiu kutapa angeni pok chopo nono kho kimithe vetsü, shi kimithe vetsü, eno Ampeu lo chusholo kimi kümtsü kümgha kiu shilo. Ampeu lo kino kono icheme, belho va tsa kena pano ushoki kümgha tsü shipenge tono. Thaka jeli kümtsü eno Ampeu lo ni küpüghü jeli pok chopo olo pipta kiu toi nono tokulu tsül keu kono shi kimthu tsüghi, ni kimiye chekeu apol holo pipto na kümjung khulani. Amen. Alo shi, alo shi, alo shi.